And he was full of blood, screaming and shouting that he won't have his finger back again. And I was like, "Where is the finger?" But I was also shocked because he was full of blood. UHoza waqunduka ingcenye yomnwakhe mhlaza omunye umfundi azaminyezela ngomnyango esikolweni. Every little thing is irritating him lately. Is no, is totally different from a child he was. Nanyana agcina sekwaya kwesinye isikolo ukusesebudisi bona akhululeke. Kanti unamatshwayo wokugandeleleka ngokomkhumbulo ngemva kwesehlakalo sokutheliswa. There are many things that could result from bullying. The big thing here is to note that if a child has no one to turn to, or any person, then they might become even suicidal. Umnyango wezefundo uthi uyiqalelele indaba le. We are currently trying by all means to resolve this, despite the fact that we are having challenges of disagreement in certain areas, but we are sure that this will be solved. Ulunathi uzokuraga nokulatshwa.